Батчик Ольга Подвысоцкаез улонэтӥ валтэс, шуим ке, ум янгышалэ. Суредаськон амал пыр художник лулпуш дуннезэ усьтэ, малпанъёссэ шарая. Яркыт буёлъёсысь ӟеч мылкыд лэсьяське. Выль ужъёс кылдытыны тужгес но лӧпкытэ удмурт инкуазьмы. Шуом, кыӵе ке но вукарнанэз со адӟиз, и со вукарнан вылын ву шапыкъёс кылизы, и со сое турттэ вал кадь туспуктыны, и тыр вукарнан лобӟыса пегӟиз со дырысь. И со сое сыӵе мылокыдо вера, и оскиськод, зэм но солы инкуазь макем трос кужым сётэ ужаз. Бадӟым вискаремез бере Ольга Подвысоцкаялэн та нырысетӥ адӟытонэз. Аръёс ортчемъя но суредасьлэн мылкыдыз ялан буёлъёсын кылдытэм дуннеын. Вуоно ужъёсызлы образъёсыз шапыкен-шапыкен люкасько. Собере гинэ малпанэз чылкыт бурчин вылэ кисьтӥське. Одӥгез яркыт ужез — сяськаысь кизь баобабъёс пӧлын слон картинаез, кылсярысь, ӝыны арлэсь кема йыраз бергаз. Суред зэмзэ но туж кужмо пӧрмиз. Та но мукет ужъёсыз пыр художник учкисьлы возьматэ батик амаллэсь паймымон луонлыкъёссэ. Мало народу представляет, что это такое, потому что батик — какое-то немножко размытое понимание в сознании наших людей. Не совсем понимают. Кто-то думает, что это, ну, платочки, шарфики, допустим, узкое только какое-то направление. Для кого-то это вообще немножко какое-то такое иностранное, так скажем, слово, непонятное. Суредасьлэн батикез дӥсь кылдытонын паськыт кутыны мылкыдыз вань. Малпанъёсаз сюан дӥсез но пиосмурт галстукъёсты чеберманы. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.